Þetta er nú bara lítil Nespresso, mjög þægileg. En ég er oft komin bara mjög snemma í vinnuna. Ég er vist komin kannski hálf átta leytið upp í skóla og finnst mjög gott að byrja daginn bara snemma. Minn bakgrunnur er í tækni, ég er tæknimenntaður og starfaði lengi sem forritari og á í raun og veru 30 ára starfsferil í hátækniðina og líftækni, bæði hér á Íslandi og erlendis. Og á þessari vegferð minni í atvinnulífinu þá kynntist ég því hvað iðnfræði og tæknifræðimenntun er í raun og veru verðmætt fyrir íslenskt atvinnulíf. Það sem er náttúrulega áhugaverðast við þetta nám er í rauninni hvernig hugur og hönd fara saman. Þannig að ef að þú hefur áhuga því að vinna með höndunum og tengja í raun og veru svona fræðilegan undirbúning við raunverulega lausnir og vinna að þeim, til dæmis í nýsköpun eða við þróun á nýjum vörum, þá er nám í iðn- og tækfræðideild alveg gulls í gildi. Innan deildarinn er mjög fjölbreytt nám. Bæði sem sagt er það iðnfræðinámið og tæknifræðinámið og nám í byggingafræði. Iðnfræðinámið skiptist í rafmagnsiðnfræði og véliðnfræði og byggingariðnfræði. Og tæknifræðin skiptist í byggingatæknifræði, rafmagnstæknifræði og orku- og véltæknifræði. Síðan til viðbóta þessu erum við með byggingafræði námsbraut sem að er ótrúlega áhugaverð fyrir þá sem vilja starfa í kringum byggingariðnaðinn og innan byggingariðnaðarins. Ef þú eru áhuga að tengja saman þína fagþekkingu, hugvit og verkvit, þá ættir að huga námi inn og tæknifræðideild. Því að námi loknu bjóðast fjölmörg tækifæri í dag, til dæmis í orkuskiptum, í byggingariðnaði eða við nýsköpun.